Haruwa kuwagwi khaksa bukcha, khaksa kupulwng, khaksa baikhuruk twtwi. Nukhungni yarung jora twimani twi kwrwngjak. Bwkha telekar bisingtwi kochogwi tongmani. Baksa siwo, baksa siya. Twima rukungni nok hwnmani sachwlangobo khachu buchu. Basalo lilakjak muikhumu khuchulai hai. Saka twi kochogo nukhungni rung, bisingtwi khapang, sajakya kothoma kupulwng. Sanani thangkhe khukbai simiya, bwkha bai sana kwlaio. Khumbar kiyokma jora satwi sayatwi, watwini yapri khwna horo huchung rekewi. Maya swkangni sajwra laiwi ani nugulo sokpai twtwi. Toksa rangchakni khorang khwnawi khuk koroi thango, kokthairok pisar jago. Toksani khorangbo khumpui bochobo tongtwtwi twima rukungo. Haduli harapek polasa nongkhorwi thangkhe sakao nokha kwkhwrang, yang twimani khaklap chuksai phaio, khumrwng khu bahaio sikla chwlani bahai. Langithok motom khangaro phulwi twima rukungo thangnani lama rutugo siklajwk. Nogo gola kupulwng twi. Phiya khaja se bukcha. Bahai khe supungnai? Twima ringmani khorang khwna horya de nukhungni okra rok? Samung yakarwi kharwi phaio nobar, siklajwkni khunju tolao. Twma kokthaini sawi kwmai thango twimani bwkha. Gatio tabuk siklajwkni samung se bangkugo. Sabo bono ta thangdi hwnwi narwgwi mannai? Kochokna de muchung, kulukna de muchung, twima ringhormani. Kothoma buino soliyo, uansukmabo gothokya. Maphani mokolni hor khaksa khe tonwi nokni nongkhoro siklajwk twima rukungo. O jora chumui sikla kobonwi achuk phaio ganao. Umor kaisa mang kwnwi. Risa mayani thanti choya kho, sarnani tongkho bwthai. Khutung tungsao tungnwi chapjago. Tungtham de wngna kwlai? Nok ari bachwi rangchak te, songwi de naima chano? Twima kochokjak, tamoni bagwi aswkba ringlang ano? Tongra sithun, bwthai bai bumul, berajak tongthun, rwsami. Khapang twmani bathakya wngkha, sasinai kokno khani. Twima rukung bai bwswkba pherlai, khapangbo abo haino kuwa kuwagwi baikhlai thango. Bahai khe bwthai saino? Twimano naiwi khapang udila, sabono khatang siya. Khapang ransajak siklajwkni thinangno sini horya. Aswk jora uansugwi naikha, tongtwi chatwi. Hamya de wngno, chaya de wngno. Phiya bwkha se bwthakliya. Khumpui barma bisu jabri chawi baburai swlapliya. Ani kothoma buini bai soliyo, buini ba bahai wngkha. Angle saichungno baithang bai khamo, hor jwlai chungna nangya. Saichung ta thangdi gati rukungo, twima tormani jora. Twimani silai ang se bara kuk, khao nakhwrai bara. Nokni nongkhorwi yapiri sewi, holongo waisa khuoi, kumui kwlainai kara thungtwtwi mwnwio haichuk teri. Ta thangdi gatio saichung sarigo, twima tormani jora. Kwchawi tongthun thantini bumul, khao nakhwrai bara. Twima kochogwi tongo, thakna siya, bathakna siya. Hapingo siping rangmani kothoma yago mochomwi, khul kwtalni khangaro siyari sarjak, tai muphrai dukni tisingbo kochogrwi tubukha hachukni nongkhorwi panthoro. Siklajwk twima rukungo thangwi achugo. Rukungno nukya, twinobo nukya, kochokma simi nugo. Phung aimano uansukya, sal kamabo uansukya. Lambak bubarni bumul bai sal thangmabo siya. O jora yagra nokhani chumui nongkhorwi phaio twima rukungo. Siklajwkni khangaro yasi muya sogo, khajao, bwchango, kungchugo, khunju tolao, yaktugo, yakuraio, aming hai huperwi tongphaio bwsak. Kwsao, belai kwsao. Waisa kubulo, waisa mihimo, waisa ba nakhwrai kariwi mwkhang nasigo. Twima kochogo. Naharwi tongo nok nukhung. Twima kochokjak chumui sikla khe kobonjak. Bwswkle phellai ba kochok kobonwi bokochok kokthai? Nwng ba siya dibe? Chumui sao, siklajwk, ano sini di, ang no chumui. Nokhani yang ayang kobonwi naikhilai naio, hathai, haping, kami, nok, nwkhwng. Twima kochokma nugo. Sabo mathiya swbai talikha suwoi twio bakhwlai? Abobo nugo. Twimani twi thopsa thopsa khe angno tubuo kobonrwi. Twi bomni hamjakma yakarwi phai phiro nokhani lama twi. Risa sorbangi kochogo, chamathi bar kochogo, thinang kochokmabo nugo. Siklajwk, ang bai phai de, kobonrwi twlangano yaksini yagra bwkha. Hachuk besertwi siyari mihimjak jaduni persamani nugano sal thangbai jorao. Nini khapang sabo norukthar, phaidi rutuguyano. Thangna de muchung ani logio, kobonna de muchung nokhani ari rekeui? Tai waisa nokhwlao mamita horni luajima. Tai bisu jorani tongthokma thepaui mami guriani imang sinam laio. Dukmali bubarno kisa lila kwrwi watwi twlangwi thango ang kami rekeui. Saju, chaslok jora nini tabuk. Kobonna muchung khe phaidi ani logio. Siklajwk nugo ganao chumui dulsa. Twimani boyar bai de narjak, bo de twimano kochokrwi twlang. Khaju khamani bara khwnai chopsao chumuini telekar mari mano. Hatal ganani khumma khe khajuo hoijak. Arobo mirigwi tongo nobar, chumui bai lilak rijak. Kobonma bai kochokmani bwswkle phellai ba, kochogwibo nukhung yakarjak, kobonwibo yakarjak. Twima bo saichung kochokya, jabura bangbura, bedek bupara, yaphang yarung, bwlai bwbar, bahan bekereng tai talikha kochokrwi twlango. Ani khapang kochokma khe nude nu? Twima naiwi takhulai thangmani nugo. Bisingtwi kochokmani sabobo saui man. Rukung kuwago bwkha kuwakmani boroba swijak tong. Siklajwk sao, "Chumui, nini bo talikha ani haino kobonmang kobonmang kochokmani kothoma saui mankha nwng? Tamoni bagwi nini logi-o thangnai? Ani nakhwrai naisingdi hwno twima rukungo. Thangdi nwng muchungma lama twi, ani takhum twi sarmani risa sorbangi, chotwi choyatwi tai kisa tongkho, habasa takheno kungkokni khorang. Sachwlang sikanga bwchajak. Kobonwi tongkhe bahai khe sinai nukhung tamono hwn? Twima kochokma nugwi angbo kha bising kochokjak. Angbo siya deba kobonma tamono hwn? Twima rukungni nok hwnma le bokhong simi de. Sal hor bisi lekhajak langmani bumul bai mari. Aro mwktwi kochogo waisa uisu. Tongthok chathokno phikungo baui kha khamma pogwi tongo. Siklajwk nukhungbo kochogwi tongo. Larima bwkrango kwchak koromo nugwi imang sapuljak yaphani tunglulu jora. Abobo kochogwi tongo. Salnwi salthamni bagwi tamoni kwchanani kasujagwi? Ang le ha ruwak monogwibo saichungno, tiyari bisingni kothoma khwnauibo saichungno. Chumuini nokthai rekeui nangkharwi phaikhe, haba yakarma jorao bo twi bomni mwkhang nuhuro nokha naisajak. Tisaui tondi pandani rwchapmung nakhwrai tai khajamarok kobonwi thangano. Kochogwi thanglaiyano twitur bisingtwi. Ani khaja kupulung kothoma tongkho, kiyokna tongkho dongorni khumpui. Rwchapmung bokocho khocha baiyakho, manjuna tongkho dangduni budu. Chongpereng bolokhong naisingwi tongkho. Talni pohoro mokol lokjak jainokni nokhwla. Ayung kotorno khulumna tongkho. Chumui, ang nwng bai thangya tabuk. Ayang nahadi toksa tokbwla, heneri phaio, chekle klaio. Bolong tomosa khandai chaksisi, hatal yak bulok horo, twima rukungni nok rekeui. Yaksi yagra thangmani lama, sabo saui man, bophuru chengjak kha, boro ba sogwino. Biyang thangkhe ba rutugwi manno, khatangma kha rangchak songno. Chumui, ta duari di ano. Kobon di nwng, kobon de, ta phwnang di, khapang oron di. Twima rukungo nok ba, khachu buchu si logi song. Yang de kuwakno, ayang de baikhwlaino, bwswk kochokrwi, bwswk kwlangno. Thuyan kwchamni thok motom suwoi, baithangni mwkhang twio naikhwlai, umor chaslok jorani kha bangjak kothoma. Uram uram, waisa ba chabwi, waisa methebwi, waisa khochaui, waisa sukrubwi. Haino hai berai tonjago twi rukungni khurio. Thungna logisong khachu buchu, taise nakhwrai kari thani twimano sabo painwi. Yang twi thangano hwnthani hathai khonchorwi mwkhang koiriri khwlai thango. Waisa kepeleng, waisa bo kokoi. Twimani tongmungno sinina tugo, sima bo buini sai bara, nukma bo buini bara. Rukungo tongnairok twimani thanino twi bom kuwarni imang. Nwngbo twi haino chumui bathagwi tongwi manya. kuwagwi, kochogwi twlang sok manya. Kwlangwi ma thango nokthai tangmani bagwi. Twima rukungni nok sawi mano. Harua kuwagwi, yarung kochogwi, khapang kochogwi thangwibo chumui wngwi twi rwngkhu kobonwi phaio. Nokha mwkhango hachuk swrango. Bolong khum bubar kiyogwi sichao tongthai, chwngsao nikuma, siklajwkni khapang kochoktwi. Kobonwi thango jora, twima ba boro mankhamu tokhulai thangnani lama. Basalni phanchili watwi tubuya khe, twima rukungni nok sawi mano, watwi bai chumui kobon laimani. Tai twi khereng twima wngwi kochogwi thangmani kothoma. Rukungo tongtwtwi jorani mwkhang naisigwi Horua bubarni imang pisarma nugo. Sal thangbai khamani nokha naharwi. Twima rukungni nok sawi mano kochogwi thangma.